unboxing table set untuk anak-anak yang rencananya mau aku taruh di situ. Jadi anak-anak bisa belajar. Terus rencananya di sana aku pingin taruh kayak reading book gitu. Nah, ini aku beli di Shopee. Ini produknya IKEA. Jadi kita unboxing ya. Nanti aku coba rakit sendiri mejanya. Yuk, kita lihat ya mejanya gimana. Nah, ini dia penampakannya. Jadi meja yang aku beli itu seperti ini ya. Ini merek IKEA. Jadi nanti mau rakit seperti ini. Ini bahannya bagus loh. Tuh kayaknya bagus banget. Terus ini bahannya rapi. Ini ada iya, ada baut-bautnya. Terus ini ada buku petunjuknya. Nah, sekarang coba kita rakit ya. Sepertinya gampang. Yuk, kita rakit ya.